zibabizigirwa bagatira amabanga menshi bakarikorera mu mirimo itora birize mana yacu abakozi babizigirwa bakundisheri igikorwa cyawe ishengero tunerekane shimira Kristo Yesu umwami wacu yabishoboje. Karoli Silver nta wundi azobibashoboza ni Kristo Yesu. Yarabandanije avuga ngo kuko yanyiyumviriye ko nduwo kwizigirwa akampa ubusuku. Imana ishimwe cyane. Muri iri shengero ryose Imana ibiyumviriye ko muri aba kwizigirwa, ibahaye ubusuku. Ibahaye ubusuku bwo gusukurira bwo gukora ishengero ry'Inyanza-Lac. Ibonye ko muri abo kwizigirwa kandi nizo bibashoboza. Imana ibahezagire. Saba Abungere babarambike ku ibiganza, ndasenga hanyuma umwongere w'ikiremba cyo singa Imana. Egera mu barambike ku ibiganza. Mana data wa twese uri mw'ijuru, mutabazi wacu mwiza, ntabyo twoshobora tutari kumwe nawe, ariko abasabyi bawe basuswe ko amavuta imbere y'ishengero ryose, imbere y'igihugu gikoranye, basuswe ko amavuta. Mwami Imana turasabye ngo uzubashoboze, mwami uzubaha inkomezi, bahingabire zikwiriye umwungere w'ishengero, uzubagire neza muri byose, ndabisabye mu izina rya Yesu, amen. Mwami Imana yo mw'ijuru, turashimiye Imana ko wongeye gutera iteka ishengero ry'Inyanza-Lac, riratewe iteka konka abungere mwami batowe, abungere basengewe, amena, abungere bavuye Igorogota. Mu izina rya Yesu turabasengeye Imana, urabashoboza, urabaha ubuntu, urabaha mpwemu yera, bama no gusenga no guca bugufi. Cyane cyane ubigishe guca bugufi imbere y'ishengero ry'umwami, ishengero ryaguzwa amaraso. Mu izina rya Yesu, mu izina ritagatifu, abo bakozi bawe Mana baze baturutse ishengero, bazorishikiriza imbere yawe. Turavuze urakoze mu izina rya Yesu umwami wacu, amena. Maze Mana ndakuririmbira, uri nkuru, Mwami Mana ndakuririmbira, uri nkuru, roho yangu na iko imbere
n'abaturanya mubahambaye no mukoroshe akarorero ni Mose na Dawidi hamwe n'intumwa z'umwami Yesu abizigirwanya n'abaturanya mubahambaye no mukoroshe akarorero ni Mose na Dawidi hamwe n'intumwa z'umwami Yesu itora irize mana yacu abakozi babizigirwa isheri ikorwa cyawe ishengero ryumvikane Woo!